Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, gimana kabarnya hari ini? Baik semuanya. Oke, baik. Terus, hari ini ada yang nggak masuk nggak? Siapa yang nggak masuk hari ini? Oh, Fauzan sakit. Ya sudah, tidak apa-apa. Kita sama-sama doakan semoga Fauzan lekas sembuh dan bisa bergabung dengan kalian dalam proses belajar mengajar. Ya, oke baik. Sebelum kita mulai, Pak Guru minta Suci pimpin kita dengan doa. Silakan. Ya, terima kasih Suci untuk pimpin doa membuka materi kita hari ini. Ya, seperti yang telah Pak Guru sampaikan minggu lalu, Pak Guru sudah berikan ringkasan sedikit tentang materi yang akan kita bawakan hari ini, yaitu materi tentang teks apa? Teks prosedur. Oke, baik, teks prosedur. Nah, di teks prosedur kali ini yang akan kita bahas itu ada 4 kategori. Yang pertama itu pengertian, tujuan, ciri-ciri, dan struktur dari teks prosedur itu sendiri. Nah, tentunya kamu kan pernah melakukan sesuatu atau menggunakan sesuatu atau membuat sesuatu itu hasilnya tidak sesuai dengan apa yang kamu harapkan. Pernah toh? Pernah tidak? Pernah, ya. Nah, kalau pernah, itu kenapa sampai terjadi kegagalan itu? Kira-kira apa problem? Ya, betul. Tidak mengikuti langkah-langkah atau tahapan-tahapan. Ya, betul. Berarti kalau kamu merasa bahwa apa yang kamu lakukan atau kamu buat itu sudah gagal, berarti ada yang tidak sesuai dengan langkah-langkah atau tahap-tahapan dalam membuatnya. Nah, pertama kita bahas tentang pengertian. Pengertian teks prosedur. Pengertiannya apa? Teks prosedur itu adalah teks yang berisi langkah-langkah atau tahapan-tahapan dalam membuat sesuatu. Nah, untuk itu, kalau kamu pernah mengantar teman kamu ke rumah sakit, mau membuat sesuatu, itu kan pasti ada langkah-langkahnya. Contoh, waktu ke rumah sakit, kamu mengantar, setelah diperiksa sama dokter, hasilnya kan pasti dokter akan mengatakan, atau pada saat kamu menanyakan kondisi pasien, dokter pasti akan menyarankan bahwa kita tunggu hasil observasinya. Nah, itu. Jadi kamu bisa punya pandangan apa itu observasi kan? Nah, baik. Itu tadi pengertian tentang observasi. Nah, sekarang yang kita bahas adalah tujuannya. Tujuan daripada teks prosedur itu sendiri adalah bagaimana cara kita menggunakan, kita membuat, atau kita melakukan sesuatu itu harus sesuai dengan tahapan-tahapannya atau langkah-langkahnya. Sehingga tujuan yang kita inginkan itu dapat tercapai. Nah, itu tujuannya. Ada yang mau ditanyakan? Mungkin Nisa? Mujid? Ada yang mau ditanyakan? Oke, sudah paham ya? Sudah mengerti? Ya. Tuh Asis, kenapa Sis? Main-main terus? Jangan ganggu teman yang lagi belajar ya. Pokoknya konsentrasi karena ini menyangkut hasil dari proses pembelajaran hari ini. Oke, baik. Sebelum kita akhiri, kita beri tepuk salut buat kita semua ya. Sudah mengerti toh tepuk salut bagaimana? Oke, siap. Ya, baik. Terima kasih. Suci, pimpin doa untuk kita pulang hari ini. Ya, terima kasih Suci. Kesimpulannya bahwa teks prosedur adalah teks yang berisi tentang langkah-langkah atau tahapan-tahapan dalam membuat, menggunakan, dan melakukan sesuatu. Oke, baik. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.